Así suena el espacio. Nuestro sistema solar no es silencioso, está lleno de una cacofonía sobrenatural de ruidos como los de los planetas, las ondas de plasma, las perturbaciones electromagnéticas y los flujos de partículas cargadas. Si alguna vez te has preguntado cómo suena el Sol u otros objetos de nuestro sistema, prepárate para dar un paseo y escuchar los inquietantes sonidos reales del sistema solar. Lo que acabas de escuchar es el latido del Sol captado por el Observatorio Heliosférico Solar de la NASA. 20 años de datos revelan un zumbido pulsante, y esta muestra tiene muchas frecuencias de vibraciones bajas mezcladas. Es un sonido espeluznante, pero puede que los sonidos grabados por la sonda solar Parker que orbita alrededor del Sol sean los más espeluznantes. Ese fue el sonido del plasma dentro del viento solar del Sol. Ahora mismo hay una nave espacial llamada Bepi Colombo que está en una misión para explorar el planeta rocoso y abrasado más cercano al Sol. Y mientras pasaba por el planeta, recogió datos magnéticos y de aceleración y los convirtió en los sonidos que acabas de escuchar. El débil sonido que acabas de escuchar procede del viento solar que interactúa con Venus y también fue grabado por la nave espacial Bepi Colombo mientras pasaba zumbando de camino a Mercurio. Se puede escuchar muy claramente el repentino cruce del arco hacia el final de la muestra. Pero no son los únicos sonidos que tenemos de Venus. El 5 de marzo de 1982, la Unión Soviética aterrizó una sonda en la superficie de Venus y estaba equipada con micrófonos, y esto es lo que suena en la superficie del planeta. Todos sabemos cómo suena la superficie de la Tierra, pero ¿cómo suena nuestro planeta desde el espacio? Ese fue el sonido del campo magnético de la Tierra registrado por el acelerómetro italiano Spring a bordo de la nave espacial Bepi Colombo en 2021. Las aceleraciones registradas medidas por la nave espacial se tradujeron en una frecuencia audible para el oído humano. La nave espacial de la misión Cluster de la Agencia Espacial Europea grabó cómo suena el campo magnético de la Tierra cuando se produce una tormenta solar. Pero eso no es todo. Así es como suena la iluminación en la Tierra desde el espacio, tal y como la detectan las naves espaciales sobre la ionosfera terrestre. Se llaman silbadores. Lo que acaba de escuchar es una ráfaga de viento real en la superficie de Marte. En febrero de 2021, el rover Perseverance de la NASA grabó este primer sonido de la superficie del planeta, y la nave espacial InSight de la NASA registró vibraciones traducidas en sonido que podrían ser un terremoto en Marte. El Perseverance acaba de grabar el helicóptero de Marte del Ingenuity en vuelo. Los micrófonos del rover captaron el bajo estruendo del viento que sopla en el cráter Jezero de Marte, justo antes de que el Ingenuity desplegara, y se puede escuchar cómo las aspas del helicóptero giran produciendo un zumbido más alto.
El sonido increíblemente espeluznante que acabas de escuchar es el de la nave espacial Juno entrando en la magnetosfera de Júpiter y atravesando el arco de choque del planeta gaseoso. Y cuidado con las extrañas emisiones de radio que la nave Galileo captó de la mayor luna de Júpiter, Ganímedes. La Voyager 2 también grabó el fuerte pulso electromagnético de un rayo en Júpiter. Y ahora prepárate para escuchar los inquietantes sonidos de las auroras de Júpiter. Estos son los inquietantes sonidos grabados por la nave espacial Cassini que muestran una interacción sorprendentemente poderosa de las ondas de plasma que se desplazan desde Saturno a su luna Encélado. Pero eso no es todo, la nave espacial también captó intensas emisiones de radio estrechamente relacionadas con las auroras cerca de los polos de Saturno. Y esta es otra muestra de las fantasmales emisiones de radio del planeta. Este es el sonido de las ondas electromagnéticas procedentes del gigante gaseoso Urano, registrado por la antena de ondas de plasma de la nave Voyager 2. Este es el sonido real de las ondas de plasma grabadas por la Voyager 2 durante el sobrevuelo de Neptuno. La Voyager 2 ya ha abandonado nuestro sistema solar, pero antes de irse grabó sonidos de plasma interestelares. Ahora tenemos naves espaciales en el espacio que están escuchando todo. Si quieres escuchar lo que descubren, permanece atento aquí. Y gracias por vernos.